Terpniuno. Jakiś czas temu jeden mój kamrat berumat walki ze kryzysem wieku średniego lajsnął się jeepa Cherokee. Wiadomo, jazda taką rasową, terenową po mieście to ino poła freundy i beztuż też wybrał się ze swoim dziewierzem nawiedzić jego familię na wsi. Dziedzina maluśko lasy i maluśkie herbliki, na wsi dowek przedwieśnie, tuż też jeszcze ziepko śniega i flapsu było, słowem teren idealny do sprawdzenia nowego sprawunku. Do to wzięcie jednego kamrata, który mieszkał w tej okolicy, pora piw, no przeca procno jest, kajsik w lesie trefić na drogówka, prawda? No i jadą. Górki, dolinki, maraz, flaps, śnieg, jeep, doworada, ćmawo się zrobił, zdali wracać nas do domu, skręcając droga bez maluśko, bez czyna, którą ganz einfach idzie bez lato przejść suchą nogą. Kiedy już mieli wjechać do tej wody, reflektor w ostatnim łokamżyku wychycił ci jakieś farbiste gałgonki, haderki, które leżeli we rzeczce i coś, co na zicher było maluśką rączką. Za nieskoro. Pisk, bremzy, sztowera, sklinanie tego dziewierza i mantra mojego kamrata. O mój ty Boże, przejechałek dziecio, o mój ty Boże, przejechałek dziecio. Zloli się we jedne. Wszyscy byli we szoku, endlich dziewierz zebrał się w kupa i wylo sprawdzić. Że jest? Spytał się blady jak tisztuch po manglowaniu mój kamrat. Nie bój się, chyba Bełoński piątek się utopiło, autoplano je. Odrzeknął po chwilce rułowaty dziewię. Co? Coś takiego? Co żeś to godosz? No przeca, dziecka Bełoński piątek ze całą klasą ją utąkali. Znaczy się tamarzanna. Po popuście i o stopach musiało być więcej wody i ją aż szukaj zniesło. Pominął Eugen z Pnioku.